pa Nyasa VoiceBox, mkulu wina amene akudzitcha kuti iyeyo dzina lake ndi Zude akunena kuti anzathu a chipani cha dpp moto umene mwausonkhezera nkuuyatsa, akuti moto umenewu mukapanda kusamala ukuvutani kuzimitsa. Nkhani ilipo apa ndi kumangidwa kwa olemekezeka bambo Richard Chimwendo Banda komanso kumangidwa kwa olemekezeka bambo Vitumbiko Mumba omwe amangidwa pa milandu yosiyanasiyana. Mkulu ameneyu akulankhula kunena kuti inu a dpp ngati boma lakukanikani kuyendetsa chonde zinthuzi ingozisiyani. Musajijilike kumanga anzanu, kumasemera anzanu zinyawu, kumasemera anthu milandu imene iwowo ndithu sadapalamule. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti akulu amenewa Mr Zude akuti bwanji pa nkhani zimenezi ndipo akamaliza mwachizolowezi a Malawi timati musangotisiya choncho mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Wawa wawa Malawi, mwaswera bwanji amalawi anzanga konse komwe muli? Ine ndi yemwe uja mwana wopanda nkhawa Zude, ndalama yobola yakalekale imene kupita nayo pa msika kumpatsa mwana amabwerako chimanjamanja osowa chogula, kapena kuti asing'anga okha ndi amene amapezeka ndi ndalama imeneyi kuyigwiritsa ntchito. Ndalama yobola yakalekale Zude, kapena kuti zadotidoti zapse. Ah, ndidanenapo m'mbuyomu malingana ndi mmene mapulani a boma la dpp ali nawo, malingaliro amene ali nawo ofunitsitsa popeza zimene adaziyika ngakhale m'manifesto awo kuti adzathana ndi wina aliyense wa Central Region 1, 2 adzathana ndi wina aliyense wa Malawi Congress Party. Koma ndimafuna ndikutsimikizireni inu mazoba kunena kuti chipani cha mcp si chipani cha munthu mmodzi, ndi chipani cha Amalawi onse, ndi chipani cha Amalawi. Kotero kuti mukamati muthana ndi mcp muzidziwa kuti mukuthana ndi Amalawi. Nde Amalawi simungathane nawo chifukwa cha mtundu umodzi ayi, nzosatheka. Ndiye ndinalankhulapo m'mbuyomu kunena kuti mchitidwe uwu omamanga anthu muyatsa moto umene kothera kwake mudzalephera kuzima. Tinaona munatimangira anyamata m'mbuyomu popanda zifukwa zenizeni koma chifukwa choti iwo nga Kongeresi. Apa munamanga azamba zifukwa zosamveka zimene zikuonetseratu kuti inu ndinu mazoba, kumanena kuti adalemba anthu kwambiri ntchito. Anthu amalembedwawo ndi masuthu kapena ndi mtundu wanji wa anthu? Mesa ndi Amalawi? Amalawi kulembedwa ntchito dziko la kwawo ncholakwika? Kutsimikizira kunena kuti inuyo chidwi cha anthu mulibe nacho ntchito. Ndiyeno ndimafuna ndikutsimikizireni za moto mwausonkha lero kuwamanga a Vitumbiko Mumba komanso a SG Honourable Richard Chimwendo Banda. Mwaputa zakhale. Ife ndi ana ovuta olera amene sitikukuopsezani, koma popeza inu simukufuna mtendere monga mmene Chakwera adachitira posafuna kulondola zolakwika zimene zidachitika pa masankho, adavomereza nkunena kuti akuwafunira zabwino a Mutharika. Ndiye inuyo timu yanu imene sindikutchulani mayina popeza mukudziwika, moto uwu mwausonkha lerowu ndikukutsimikizirani ukhudza anthu ochuluka kuno ku Malawi. Ndikati ukhudza anthu ochuluka kuno ku Malawi chifukwa ngakhalenso ena mwa iwo amene adakuvoterani inuyo ndi opsa mtima poona zinthu mmene zikuyendera mdziko muno, ankayembekezera kusintha, koma mmalo mosintha ndiye kuti zikumanenanso kuti bolani konkuja chifukwa kudali bwino. Apa moto mwauyatsa uwu omamanga anthu chifukwa choti nga mcp komanso popeza iwo mukuti mukuwaganizira kuti adafuna kupha Frank Chiwanda. Frank Chiwanda atu anali wa mcp koma chifukwa chofuna udindo mwakufuna kwake osati kuvoteredwa. Ndiye chipani cha mcp maudindo sitigawana ngati nyama ya pakachiwaya, timapatsidwa maudindo kudzera ku msonkhano waukulu wa chipani umene timagawana maudindo. Ndiye kumeneko akakuphonya loko utakhala wotchuka kaya wamutu waukulu kaya wankhanza, Sizikutanthauza kuti anthu aopsezedwe. Ndiye chipani chathu cha MCP chimatsatira malamulo. Nchifukwa chake chidalola kunena kuti a Frank Chiwanda mukuyenera kuti inuyo kuchipani muchoke. Ndipo adafunsidwanso kuti akhoza kubwera, zidatengera iyeyo chifukwa cha mtudzi umene adali nawo. Ndiye mukanena kuti achimwendo adafuna opha Frank Chiwanda, zikungoonetseratu kunena kuti bomali lakukanikani. Ndiye ngati lakukanikani, ndi bwino kungovomereza kusiyana nkumapaka anthu nyasi, kusiyana nkumapaka anthu uve. Pomwe mukuchitawu ndi uve. Malawi si dziko la mtundu umodzi kapena boma limodzi kapena chipembedzo chimodzi, aa. Aliyense ali ndi ufulu ngati munthu, osati chifukwa choti ngwa MCP kapena ngwa Ford kapena ngwa UTM, ayi, koma aliyense m'Malawi ali ndi ufulu. Ndilankhula nanenunso inu anzathu apolisi achitetezo, mumagwira ntchito yotamandika, koma izi mukutumikira izi, musayiwale kuti ku Malawi timayendera zaka pa masankho. Ndiye zakazo zikatha pamabwera ena. Inuyotu ndinu aboma, chitetezo cha dziko, osati chitetezo cha DPP ayi. Koma zimene mukuchita apolisi, mukutumikira chipani momwe mutumikira dziko. Ndiye zimenezo ndimafuna nkudziwitseni kuti moto umene ausonkha kuja kwawo kwa Chimwendo, muyembekezere kuti dziko lonse la Malawi moto umene uja usonkhedwa, ndipo kuvutani uzima. Anthu mukuamanga zifukwa zosadziwika, m'malo momakhala busy muzitolera misonkho imene mudatikwezera mpamowa pomweyi, mukhala busy kumamanga anthu. Kuti ndalama zotolera misonkho sizikukwanirani kuyendetsera dziko, muona kuti chanzeru tsopano muziyendetsera za ma bail out zimene anthu mukuamanga. Ndakwiya nanu ineyo, ndakwiya nanu ngati zude, ndama yobola yakalekale imene imagwiritsidwa ntchito na asing'anga. Zadotidoti za upset sindipanga nawo. Zikomo kwambiri.